Bismillahirrahmanirrahim. Semoga Ara cepat sembuh ya teman-teman. Ani, Ara, tuh. Kak Ani, bangun, kukuruk. Cepat nak. Mama sama teman-teman. Kemarin Ara sakit teman-teman. Jadi kemarin dia diajak ke Kimia Farma. Karena Ara bilang dipukul. Bilang aduh besar-besar mau bilang gitu. Nah sekarang Ara mau minum obat. Obatnya apa teman-teman? Ada obat paracetamol sama apa namanya nih? Sama obat. dadah. Apa? Buat apa? Obat pilek. Obat pilek sama vitamin. Nah sekarang Ara minum obat ketiga-tiga ini. Walaupun pahit tapi enak. Walaupun manis tapi tidak enak. Sehat. Jadi obat paracetamol ini adalah obat untuk penurun panas ya, Mbak Tiara ya. Ini vitamin. Iya, karena kemarin Ara sangat panas. Berapa derajat nih? 39 ya. Iya. 39 derajat Celcius. Jadi dikasih paracetamol Sama ini. sama ini, dan ini adalah Novagrip. Ini adalah obat untuk batuk pilek ya. Terus sama seperti ini Vitamin. ini vitamin sama obat radang tenggorokan. Ini Minum. oke. Kan ini bukan makan. Paracetamol enak. Nggak pahit ya? Ya, Pahit nggak apa-apa ya, yang penting harus minum biasa. kayak gini teman-teman. Kipasnya mati dulu sebentar. Ada serbuk kecil. Jadi anak hebat itu harus berani minum obat bila sakit ya. Kayak Kak Ani dulu pas minum obat. Oke, ngantuk ya. Harusnya sih nggak pakai begini teman-teman ya. Kalau Ara cuma ngaduk pakai itu aja nih. Aduh deh. Kakak nih tolong tutupin paracetamol. Jadi. Jadi teman-teman yang di rumah sekarang lagi musim panas, lagi musim hujan, Itu mataharinya. harus dijaga kesehatannya ya. Bismillahirrahmanirrahim. Semoga Ara cepat sembuh ya teman-teman. Cepat kan? Ini tolong dibukain nggak apa nih? Rasa apa nih? Nggak pahit? Yes. Nggak pahit? Rasa Nggak pahit? apa? Nggak pahit? Pahit. Enggak. Kalau dibanyakin airnya enak. Anak kecil batuk pilek. Hujan. Gini Itu rasa apa? Tolong tutup. Rasa apa ini, Ra? Ini rasa beris paling ya. Oke, ayo, tinggal sedikit aja. Cara. Oh iya. Bismillahirrahmanirrahim. Buat sekarang. Rasa apa, Ra? Strawberry. Strawberry. Strawberry, mangga, apel, serigala, peda. Pak ini mana nih mukanya kok nggak kelihatan?
umur ya sudah selesai. Sudah selesai leh. Oke. Jadi pesan-pesannya teman apa? Ya kesehatan. Kesehatan. Kalau sakit harus berani minum obat. Minum obat. Kalau belum sembuh ke dokter. Coba ke dokter. Oke, itu aja ya. Ya. Oke. Dadah. Dadah. Mah. Mah. Masih batuk. Batuk. Aduh, udah.